Чӑваш Енре ял хуҫалӑх техникин 80 проценчӗ ҫуракине хатӗр. Ака-сухана тӳрремӗнех хутшӑнакан тракторсемпе агрегатсен 88 процентне хатӗррисен ретне тӑратнӑ. Чӑваш хресченӗ тӑрӑшсах ҫуракине хатӗрленет. Пӗрисем вӑрлӑха кондицие ҫитермешкӗн хыпӑнса ӗҫлеҫҫӗ, теприсем пысӑк хастарлӑхпа акана тухмашкӑн техникӑна йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем, акмалли вӑрлӑхсем, минераллӑ удобренисем кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫуракине ӑнӑҫлӑ ирттермешкӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе хресчен-фермер хуҫалӑхӗсем пӗлтӗр кӑна 890 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ 646 техника единици туяннӑ. Ҫав шутра 200 трактор, тырӑ выракан 63 тата выльӑх апачӗ пухса кӗртекен 24 комбайн. Ял хуҫалӑх техникин паркне ҫӗнетес тӗлӗшпе уйрӑмах куславккасемпе красноармейскисем палӑртнӑ. Унта 77-шер техника единици туянма пултарнӑ. Елчӗк, Комсомольски тата Ҫӗрпӳ районӗсем те ӳсӗмлӗн ӗҫленӗ, вӗсем те кашниех алӑран кая мар техника илейнӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсене сутнӑ техникӑшӑн ӑна кӑларакансене тивекен субсиди виҫи вара чакнӑ. Кӑҫал вӑл 19 миллион та 120 пин тенкӗпе танлашӗ. Игорь Поручиков, Республика.